Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Omwana wembe bagatebyo omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebyo omwana wembe bangaye omwanchwa omulgireria Ondizi TV abo botambase ngo gotebinga no kabwanzo bogotoka unabono obweke gusiye ito aso muroberi okurukwa chinge kero cyumugusi yani enkoreko yamangana yo boseke gusiye ito omuroberi yogotoka Ondizi TV yoka igwa litukulia leo ntubwate ngana yeke gusito gukwanira nandi manyai ga yuri utoligereti aiga ne ngana gonyora samuire bosegesire ekane kirokoma egasungwa ekerwa egasunyundu ekamanya koirutinga igona eringana okonyora kurwa erigo okonya yo tuligereti nayo yo konyo yuri inani igonte garate bye buri uregereti igobono rero nimbwata bagakaga bingintu bataite kogotebie ngana ogosoma kurwo onye kurigereti abo na iringa kiyo ubwate karamu na yuri kigendo kende kwanyorire ojigo semyo yuri siku utamanyeti twaragambira mangana mange tokuna kuragana kine kegusiye itongo sirakire bono ngaikia sireire ngakitogira ni asoborombo bogusintegere oyuri maiko nonyi wete na manyaiga na bira toke yaikiro mure ubiri ojo obeire chinza kirichi abena umurubiri ogochaka litukulia aramisi kuanzire nsemo ni nusipako mwele sege kwera yatukire gorare ni TV ose television kera nturanyora liye television muna likuru kwike gusi bono togo boro muna ligotego igwa tokumya ngabono kwanyoru nintenke nyomba nyore television ntuwate chinsemo wao asogotonyora wetire mitandao unabono ekere kwanyoru okogenda sakuru kwa YouTube ekero gusaji ali sesime yao yakoboko okulika Ondizi TV News ngono gwasore kwenjo y'umuroberi gweke gusi gusogenda asakuru ku Facebook naro ko batalisi mi yao yakoboko tebenga tigango dara barora no ndiga sende galimi obate igokune olike gusaji Ondizi TV News Digital ngono gwasore konyoleke gusikya tali golyoka ndubwate website ya Ondizi TV obwanzu bumugusi eronga kyokora mwana minda sesime yao na okobata W then W and W umanya kobata .ndizitv.net kugwalikire go basi kono watobekire mbereri ogwanza worore bintu muna bikogenda bike gusi itukuri rero nimbwata bagaka gaiga bagokwana mangana abera atatu yengenjo wono nari kugania turamanyana kwanza bagaga baratatebya marietabo na ndonye bakonyara nabara kwani gisukuru cyane wani isatu onye kare usino njongo kembero nyanchama bwagwata agwatoke onye gokunyara batoteba gisukuru nonye ninye bondi ganda jaguru ko mwaka tebinga awaligiriri ayeni intia samarieta ankoro kwa Geoffrey Chako Tinega inje onyi boira bogetutu wachacha nje yonde mointo Tinega mointo Manyara mointo Ugora mointo Kiambe gochi moinabo abande baitonto chiti gonyora engake enyinge yakobana gisokororia chitoteberi gochi moino ebya bona sana mono asante ile taria radio turajana engotu nere gatianero etutebinga marieta ne tutara kuna ma engana tokulira ere nyigo yitukuria rero bya mono moraria siko na bya mono ate bibage omurigereria nataka kubamanya marieta ne ngoro kudagra umayo oyo bwago atinde ogotiri kaninde na aperi oyo noyo nditi matara gonso
bono gutimagega gwo gukorera turenga muntu sogoro cyane manyete no kikireta gwo nkaya nega nkorukoru ondo mubiaru osensi marani lakini rende nkaya ne akabere noga biyamana sana abagaka batumanyiria marieta ande bakune isokoro buya kabisa umanyete egento gekogera twara kunana ki iko muntu manyi isokoro yebesa tugusenye nalyo kumanya ngaki aye nyumba kyuruwete nalyo kumanya naki bono twaikira umutwe kugenda ukumanya ngaiku arwete kayuri na yogochi nakito kutagira twamanya naki isokoro cyabo chinyomba nchiro ayuri ndigete mu gusiyo minto okonyora nyomba nere ebwata mangana ajaine nakyo kera muntu akonyora umwana osokira ase okuburi nyomba kikwaru into gete okoita kuria ngo bwate engenjo yaye niki nyomba njibwata kero engenjo yabo yakire nyomba pake chinde njiroro okonyora yakore nyomba yakore to muntu yo makuru kenyore kyose nyomba yakore tegendo baba kwirie tegete nyomba ingei iyo mwanya guko abantu guso baraba guko tebye kitwari gocha bondi gato kuna mese enganiri ya bene tujukwana marange engakinero endagere gochi yake agusenjara yacha kwanyora umuntu naroyomu kabukale ubwati endagere guso mwiri wabwati endagera koga sumure ngokumure njara egento ngirike kuri kugusuma naga chusume ndagera guchika chusume ogusume lieteri ndi bwate ngenjo yaye kigusi nakitwa takura linaki ine abagaka elieteri gose ngane yeguru kugusuma na yego kolegasi nando gusuma ngento kiete ndajagira muhakati ne ogusuma ninki bagusibona bakurigirete bari million cyaba batebingo mugaka ogusuma nki ogusuma elieto ogusuma seke gusi no gusaba okonywe ogusuma mono wakabeire abukale ekere nchara yachire eyagachire abantu abange konya babwate nchara ndabura tindagira bakuri bono kolenge igwa babuna onde naro kabwatere uratokonye ntukwa tonyore ndaga tukuria bono ogusuma konkwalenge muno kogenda ndonse eyarenge muno abantu mbale bamanyira abantu abaya bali bararu indagera ekyara ogusuma nkwalenge ogwakana okurwa oye guchibese usoche njeru kendo egunone emburi eyarenge una okoegubusa ko abantu nabake baengotoka bakwena na indagera bunei bono nabo konyora asumuchi esobuncharere abande bakolengere limono una ngai ari toragenda nyoro obokonyo obo wa enkuru kunando gusuma egere ntukwa bamagota batoge no nyarebe toende bugoti oroti no muntu muya ogoti a mugino no muntu muya onye ka bwate goikato egere ya omwana otomwa boso muntu monene ogenda ta una igona tumituna bayibodi muna ngoikaga iga ntonyoro bokonye ncharango tuitere ogusuma kono abugwa gatumikire mono asa abantu abaya kwenana nande bosa batari gwakana buya mono sana na iburu mugaka utwanira amangana maya egento twanyorira ari uturigirete no tegerete bendo kegusumwa ke gasumete ngiri gwakana na ende tomanya konyora egento kegusumwa wikebe ndagera ngana sumete ngombe eya ngori egento kegusumwa enjira yachagire korekana wikebe ndagera nande gwikebe umuntu gusuma agabwata umucyana umwago mayonki urakwanirege ngana yegusuma anene mono yankwanire byamono murario ogusuma ogwakabeire ngaki toigo ekero
kende ndagere taga tikubuya ngoikerere etaraki goika chingagi kinde na inde gukwamera twanyora yakoereire gatika be tiganda kubwata umuntu wasinini ikiagera narore nari kiruri ukuri kubuna ki asinarura nyore turase gutiga abantu ekigusi tutakebegeti boronge gwate bungusu mugoche ngakie toigora kinyagera tukurigiririe te toigo ningakie mbura ryo gusumo kutuika turi gusuki uchi ase gitamu aso murirure ekiagera ekere toige gocha ine mbura ingakie toigo bono gendera yamono murari ase uko ngorora ona arigo kebekanga ogusumane ne mono kali onde bwensi ole gukiye anene mono no muindi bore korora no nyigika watara sa tambe sana wati korora wagenda tambe sana wati komu bolinga ngonkonyure abana bane basira ogusumugo nabo kwagakire igo na okay ngo narekana yarenge garogende sauri yo hosani osobwantani kadira simote berira bayiboka nabo kwalego benda kikando wadebyo musani nkonye abantu bane ko golimera bati nabo gusumugo kubona gwakiteigo na ngwagakonyire sana mbuya mono sana mugaka omayu ase ogurato mentera na ende point ndenge kyugusumuko mono kabisa wikura agenda aso munduru muiri kwa manyinga nerora ukwire mabele abana bawo bako usinona eto kwenchara tegoita ikinamba ikinegitangani iyaga ntu asomira abuna ki ogusumuko nanda boguchwira omusani lakini musani oime mono uriani ongoyo pino nena boko nyara kumutaina ki kumwane borega akukwire mabebe akwegendo cyo konyera abantu njaga ikirenga ki ekerenjara yare ko benyinge paka abantu bari kubise ndagera njaga ikirenga ki orakero ino mutambe bono tiga abantu okubekirwo obori bokeye gwata kuna kwanyu na mache orare ingi barigetia nobo moyo tokwa yandelingo kuragera ngo igotono ogutakuna obori kwanyu mache bamanyite nga ngokwere chinguru tokwa bono ntubwate asinende nga nende gojega chabwa sense moyo gusoma usase ndagire ntubwate umuntu kurukwa umusangami neto mumbwate buyamaka tere mo ke bwate mo ke tereka mo tereka bunakire twanyoro umusumi twamonyore bono ntubwate umuntu kukunere umusangami uno umusumi twakwanira ngo umusumi no muntu guchikosabe ndagera ekero bokongwa bwatire boye bono ntubwate umuntu kurukumusangami umusangami mwako mayinga kiuma yitengoro umuntu kurukumusangami yemono muraria umusangami maramange ariko ba umuntu ocha gusanga ekiyubwate mono endagira yokulya gukwanya rosiri nari nera gocha okitako kugora naki nabancharaga kogendete kurage einde uicha oichucha gusangama indegere neranyore kindabike muno umusangami bya mono sana otebira umusangami unakirigererie no mugaka bwaye na usamiti bwaye akorwa mangana umusangami no muntu gucha kurie ndagera aida tarenga se kundie kiro kini igachicha igereta igo twajagira konyora umuntu umusangami ase kundie kyo usesegeganio kyo kiro dima itinga kira ogero kwa na official yaba kaka ni official na kire uko ne official tari ganiri bona igegereta bona yubuti kotaka komoseri naki ayengi gwachira kegeni ngwata kira kwego baba bagotana kiaya kegeni getabwa timusanga mingeriki ngerikia otikubona gora
urage bono narora mangana nari mundu tutebi ngumusanga mina kyayo baite ko musanga tojira bumundu oro tutebya baga mbia mono moraria o omusangami igo eriete rikurwase ogusangama ka utagete konyora egento omusangami n'omuntu guso gusangama kwarengana ayenkwarengo ayenkwabarire nkwarenge ese mipango ye y'omuchio bose yekegenieke ngweta kware gose nonya komanyete ekegeni kerabwa etochikiri gocha ase ekegenieke bono ogusangama nkwarenge buna nonde bwensi ogusangama ekiagera abantu abange nabo bari bamanyire buna onye tochikiri tobikogenda lakini mona abantu bagasangamie ase ekegeni ky'omuntu n'abantu aboro abantu aboro batari gokora gasi abantu aboro ase okugamba amang'ana bono kwanyora egasi yaye nogoonchokana iga kaigure nerioki riabeire mwanyare babageni mbaro otara nari ng'ende mbakundini ogenda ochi gosangama narinwa tari kogenda kagechire ekiara tachikire tachikire ochioro bono omusangamira bagopia efuo korwa nande erinde ndiri na ekerachire ase ekegeni eke ere tataeti komanya buna endagere bose neyabageni yarenge eyaegwa naba arari yonsi tari gotigareria onde tamanyeti naki emipango yaga yarenge igo takoba buna oria ochikire atara naki endagere nao tokonyeria abageni iga etong'ana iga ere buna aegwa ase enda yaye goisanekera no akogendera onye gagokora nabo agokora agende mboje so morari ase ogosangama mono obworo mbwarengo naende gotachari kori buna inche nabonde igo nabo nkwendaga iga nyore endagera nding'irane gocha mbia mono morari bia muno sana twanyorire iga omwanchi omwigeri on DCTV TV yengentu munaso uria ase gokumanya ebinto twakwanire naende bono igoro y'omusangami omogaka oyo motobekire naki basangami oyo tari muya ase abantu bamenyete namba bwani otebire ng'omonto kuba omusangami mono igakoba omworo ero nokonya korigeria ng'ai amarioki are onya goetanana yani tari monto bwebangete nabo twanyorire enambere twanyorire omonto koruka omusangami netoka endagera ero chiri omochio ya emechere nero chinyamagete chisambire tari konyara gochusi ng'amo ng'ensambe ere yaegwa neri ekiagera nabo amaete ng'anche nacha keri nkumira naki ngongori igo twanyorire enseme timaeti gose nkiora mentere onye gokonyora kende kwenyora omogaka igoro y'omusangami omusangami nene mono ekinda mentere nkeri ng'a muno oyo ominto ateba kinega tari gochari nainde nomoseria agakogenda gochinchera agu nainde airane bocha yani esare ere igarerete ng'a na emasi yani ng'a lazima omonto araza gokoboria eriete egento eki erasima akoborie na emasti ase ekegusi ng'aki oramotebi omonto oria okare maiko goika ndagire mana gwasoka nainde keria abeterwa omusangami goika abe kore ekiagera tari gotigari takomanya imbia gotakonyora next nainde imbia gotakonyora ngagende goika kore asante narorire buya sana amwagire buyaga goika gokiria agoika kore goika kore ekiagera tamaete naende ng'ai gagochigosanga badenge ng'ai ejokire ate rioke mami tarama bono tiga ndakoboria omogaka ochako mwateire omusangami na omonto gocha onyore endagera yabande ere bosa kiago bono naki omonto okara America gose abana abagokina bono batamaete kegosi aramanya ng'aki kogaya na abantu ababere omusangami na omosabireri ng'ai batiganirete ng'aki nayo kweresa mbia mono moraria
ase bari isiko na ikaria kumanya omosabereri tofauti yo ase batiganirete omosabereri no omosangami. Omosabereri mono noria otaete kogesa ase atasemegeti inye ntire yemo ino omusangami gose nomosabereri omosabereri na bagosaberera na tamaita taiti komanya bose na negesire bose tegesire bose ndagera nero bose teiyo mono egasi yae no konyora oyo no omosabereri lakini omosangami aiga manyete buna nkero ekegero kibarandine nkero ororo egente kenaganya onye nendagera nero ororo onye nendagera yekegusi nero ororo igo barandine ekiagera oigure osenekeiri riato oigure osena abantu bagukwana bagoseka ochire gocha lakini omosabereri oyo era igare na igatagete konyora ase egento kerie na tamaiti bose nkero bose nkeiyo nkerina nobwate endagera ere gacha ninga koranche yante no buno kunyaro ngongaye nomukani timbwati onye birenge byakira asare buna naye nga bono ndoje no obokong'u abumboro omonto narete gosaberera tari korosa omusangami nabakonyora na onyo ende nyomba geto igota nabakoendaka lakini omosabereri ndoche buna ase ekegusi tari goisaneka era botambe gosabare naende okorigi kwaye gokoboko ng'wikera abanto ababere ase okorigi kwabo gokoboko kong'wikera ontaiyo obwate mokia otaete gochi korigi ere orasabwe gose orasangamwe ere egasi yaye nogotara nobworo obu bwaye korora ase oyo obwate na komotebia ng'a komosaberera gose oyo obwate ekegeni aende achi gosangama ndoche nabo igo otaete goteba omwaka ng'a abanto ababere omosabereri nomosangami egento nkero ekemo babwate bonsi bonsi naboro onde taiyo okorigia onde taiyo goteba buna bono tiang'ende ndigie ekiagera omosabereri takoboka mambia agende mogondo achi korema igakoboka mambi kosoka epara aikaranse epara gakorora omwarimu gagweta bose omorari buna aye okorora kobegete yanga buya goteina mwaka ori mbiore buya mono nong'e isingi 10 igabu bono oyo no omosabereri lakini igo torochine epara acha tari mogondo agenda igo omogondo epara omogondo oyo bono buno arosetie omwaka mayora tometa ase omosabereri otogayanera omosabereri nomosangami aye nkiorate yamono omorari yamono ase ribaga inche nare komentera ng'a omosabereri etabauti nente sana lakini omosabereri tairasima asabe endagera nabagosaba endagera nabagosaba chibese nabagosaba chianga oyo nomonto omosabereri tianda kubwata omonwa wake igo omogaka ayo omwanchwa omorigerio on DCTV igo ngogotebi ng'aga ase television kuri ku DCTV no amang'ana y'ekigusi yare twakwanire igoro y'omonto kuri ku omosangami twakwanire igoro y'omonto omosabereri nandi twakwanire igoro y'ogosuma naye bagotebe ekigusi onasemi asemi omwabo nobwate omwabo obwate koboko ochaka igo bono etokogenda omutumoko mokeigo tokwirana tumanye gokuna mang'aki ne buya omosabereri nkiagocha kiara konye tweke tonywana naki omosabereri arasaba asabe chibesa asabe chianga asabe amache okonywa yani omosabereri nomosabereri oyo yarorekanire ng'amang'ana are ime gochime tutagete komanya omosabereri omonto ki togurane ntundende ntokoyaretere una chinsa chiro omwana bwembe bagatebya omwana bw'eng'uko ng'aye omwana bwembe bakabolya omwana bw'eng'uko ng'aye nayo menyete nga leero kuna balema ng'aye omwana bw'eng'uko
omwana bwembe bangaye Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligereria bwe televisioni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera gutuligereria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kende giakorekanire ase kenyuru kiao ekiota gete tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubeka roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo gusonja mirubiri yito chinsemero ngeberenanye nyaranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyomenyete nga leero unabalema ngaye omwana bwenguko katebya omwana bwembe bangaye bono mwanchumburigerio Ndizi TV naende entunde ndi twiranire tusete gukwerera buya igoro y'abantu aba babiri oyuru musangami muno musabiriri kwenye twikire engaki tukurigereria umusabiriri buchime no bwime mono tusete kumanyana ki ine musabiriri oyo paka engaki nero abagaka bari banda abakuru bari abanyangero bari abakuru abatangani mbaterere ki umusabiriri oyo cha tusibe bwango tatusaba waga mmaida bakana karatera konde umusabiriri oyo cha tusibe bwango tatusaba igwa nayo lyo tuligereti onye paka umusabiriri paka atere chingero ekinde njiro kyamakano mangana kitatere uri umusabiriri egentekyu mundu tabaza gukora ku mwana ngano umusabiriri yanyetali ekinenge ndo gutwira nzaga tutu mwana wata umusabiriri igwa bono ndo tuligire go chimene ki ine umugaka konye umwaka mo yikira sago tubeka buyana ke usabuko kwanza ndi ugusabirira amade tabo yani engenjo nero oranganya ne ugusaba amuno ugusabirira bono rutukwane no ugusabirira konye yikira sago tubeka umuntu uro musabiriri tariko chora genda go sabirira unago ikumucho yu akoronga na kisani njira akinge yamani yani kuikasa betende kyozi kiriye koragada saba boro tobeka ngubu yangu amachiko bekende kenge budejo kimusabirira biyamo no muralia atiri bagana inde tunde yagabe muna nake bekali kangani musabiriri abo tariko chora erega kende giyonsya umera esani kibesa kiyanga kende giyonsi gagusaba endagira gagusaba etafauti bono no musangami karore ryoki nalya kurunda ko chakuo kaibwa ubwata bageni nalya kurunda ko chakuo ojo kubegera rendenga bwanje pakandage lakini umusabiriri kali gochora bono ndagu example amini omubano muna town ya Itoga Gusongo ngorora tuli abagaka bangina abana ebirema emeuko general yani so bwenge bari bata jete utwara
bari baroche namba bugati bono okonyora babugate kisani town ya ikabosongo yaito okonyora nga isani abugate ikabugate kyogusabirira oli nero musabirira yanda kubwata ngo umuntu mwako utatagoteba nk'umuntu kuri kumusabiriya yani abwate bakomubuko bagera bakororeka n'umusabiriya reka ngango twaro mubuko egera asabira asakubeka omubuko bakatwara omuralia onye ta gutwara omubuko igona abugate oyo bwiya igona tukurire nga umuntu yo kumusabirira turamanya ngaki namba 1 garo mworo namba ya kabiri igale no mukani tubu ati kusuta itikomwa iga koirorera paka bakwacha tena ye kira ko chao na ndi ngo nyora asakubeka igo soko nyoro umuntu gusabira mona tabwate asakubeka igo uitaraba buya oyo bwato bubuko rubonero yindi igyo ko bedo baka togenda igase ogotero gutwatera okwechingara umusabire iyo igocha tosire bwango tatosaba bono umuraria oyo urengotero buna tobaisa tosibe bwango umusabire iyo igocha tosibe bwango tatosaba ere imono yarengese ebintu bikogorwa endagire kogorwa unendagire yekenye cyaba abakare abantu baito bakare bakanyorire bagoikaransamo banyagosemania unebusa userungoli bono na mono aiga umusabiriri oyo igocha tosibe bwangu tatosaba igo namanyire se kenyoro bunoyo tari gotwara nande gokomororaga iga egasi yae no yo gosabira neba negento kia nkogorwa mwako minto mwaji neba negento kia nkogorwa ere tagotwara besa aragure ere gasi yae no gochana goikaransa koro yo bwato mutebi ngansibe bono baka obo gachire nege ketwa bwate ntokora siba gagoja no twakodi ikagera gateru ikyara enjire yo kunya koirura boiru ndongirto anyora ariyo turigiretia se chingikiro chio mugusi ndizi titu anyorekere neki umusabiririo nandekere asabirire bakae ibonye nebusi iyo gusedero ngori iyo tariko korago sorio igago wakapi yani omwereri igoto to rengene ande gukoereri ari raundi igo bono ere miss igo na kyo kwa na kagisiba bwango kya toko mwereri njirendete iyo ogode abure kuzie gedege azu kuzie gedege azu sana bono tiganda bamuria magakoya magakaba eke twanyora umuntu musabiriri abasabiriri abo twanyora umuntu ugira sekegeni gusase abantu bari musanga myokire no musabiriri okire bono baro amuhabu ngakia bagaka bose bari ko bahonje ngaki igo na irariri gamona uraja waka umusabiriri ta mbabu gosikankoyo ngwa sikire umusangami nabo bwato ogusika kwae kya nabo ranya no muiyocha ose umwamatocha nande muna ritwata bari tanga na tarigo ya dandons okorru musangami ochire naba amajidiko babuna aigan konyorande gento ndi bose abantu babo nande no yangamu lakini umusabiriri mono muna twarorire muna ari na tarigo twara masikani era na nkia kuburia nande no yakera irwe none neba nenda tariko nyeli na mochoko na masikani muna kwa mwere nyo kwa mwere agukura umusangami nabo arabuguririo monta musabiriri tariko buguririo onde ya kikwamwa igo na era maite na igo ne binge kwa bwata era agukura otaete gotebia omogusi okurigeti ng'a omusangami nabara abo omonto ore omongwana omuya kabisa agocha naende aragere buya konvo yani buya naende akwana nabageni buya lakini tachikire agende
abwata masikania Nabwata masikania. kubu Musabiriri utata kontebia ayuri tugitne turararigerio genteke guchimba ngorore kera mikutane gokorwa ya baishimiwa abantu baikaranzira aria baishimiwa abantu bararia bakongu abantu bacha kwanyora ita gusino Musabiriri no ari maze ase abantu abarabange kwanyora chomogire mara moja uri mutu wariga ya baka uri kwanyanga gokore muchando uyu noko muagirwa amuruero na uwa ndoko itwanyora kwa ndo mugutano usomoka kujeza baishimiwa mara moja baka wamenyorikiro ojiko na bwabu ojiko bwatwa gaiga bono kero umuntu ebiranga bya change kero umuntu bono jake kumurigereri akero umuntu jake kumurige ulio nyakaro mungaini ulio lenge mutwaria oye karo mungaini gataete nande naga iko omolembo genderere numugutano yo genderere ota mutige acha ekera ajire gocha ngaki watagete ngage gentokong oso yumu keria moire ekera no molemba tagete mugutano yo gende ulio bano igataka go ba salimati ngere tata kumanya ngieke kegendete ga nande munaegwa uchire tata kumanya muna endagerende na bera maega yari tari kuganya igata ete bwangu igono tata goteba go Musabiriri no muchando no muchando ore omundu umuchando umusigo kachire igwenete nonya na sekeni omwari moya kupata kegeni kiao Musabiriri gachire sekegeni ekyo bangeri bamuraba bere batatu iga bari abantu abangwana watena mobero urianga tasarie kegeni na bara tasarie kegeni ekyo ndongere twachirira buya mona mwaka sengane kwa rere buya ndongere twachirira ndako mwaka umainera ara tukibeka buya ngaki bachire bone bachira limo ngonyora turenga ngura ataka ko basabudi kubuyo yani ngura ataka okolerwa gentata gete bwango kubuyo ingo mwaka tutebi azaba taboke Yamano abantu ababire ubagonyora bonsi bagusukuma sana oyo nero Musabiriri ugabuta nsakorwa umubwekano y'ingori y'abagaka igabuta atagite akumigirira soega kole bwa karantite inda ike guikera na inde gokomwa ere MP igiagera tamanyiti mebuko yanyu unyaro Musabiriri na inde tabija ko tuliko bandinja bagonyora ngakingenzo bari baya na omusanga mimuna twate bakare oyo no omotoereru erengo temare ko kuganya no moseri na inde erega ko akuira na nyumare na inde no atagiti igorinde omuntu koe kubwango kwaburi umuraria ora jage ora korere bwango gera kasarie kegeni no Musabiriri musanga mina mbuyara erembya no mororo batigale no mosena na ogana ndaira na ba no motoere wono twanyorira uri turigiretie gwetera omurubiri bwechinge kiro cyo mubusi ndubire twanyorira abo bire bitatu omuntu oguruku musangami nabakobona omuntu omuyore nkabu tatigara omworo naende ganjite kuri ibintu byabosa yakogenda nabako umuntu mukanyuka ani aku bakugusunyuka moseri njira robete ani gichera omwe lakini umenye konyona ndo umuntu kurukungo Musabiriri nabako ikaze bagani bariga ajika no mugani getata mai sobonga iye bete estudio begete ngiya karanga ten karang ahetinga ten atoko tonga ten kere studio ko yani ujagiro kuburuga ina koroje oda goboli ina koroje igo Musabiriri no mubepi wa bono tuira nega igatura atema kurigiri chi yari kubona ayo muhako chako bontu anyorero musangami no Musabiriri ubuno burwire bugutokase abantu bamenyete okine buratuke enjira nero museri yogori yabondiro ibo okibare kwewa egere abakanyekake no Musabiriri yo pero kinda bakangorengeli bari nkumuntu yawe kusumbua abantu akusabirira nabo ate kuwaye
abantu gusibandi batabanga atokogenda ari kwahe tumure tore memege sangyo tusumike ebintu bya gusaba byabe kwaye bata mariogo ngo barengo kare mandu tagatigirwo ndio ogyo orengereti umusabiria ari kwaye gukara mono amangana muno yo umusabiriri ne gas okoegwe gas okoegwe gas ne rimna arache bwo murari era taro jigasi kyara ne yangacha wow kwa muteye ntoko kora ikyaro buruiro bota tutaborware tie ngaki ye takeire nabo kogenderera okomuteye no moroyo Rabio bagorori ga ariko ikaiga omagocha gocha gankwe egote rikwateba kara take gokora igo buriro bwiranirense bwo saberera amario gota atarenga ya mange nayo gusunyuntwa uno ya ruata takere nyagitari no go change gwa tuji tabia chinke sa rabia sa boche karange kangire ko tori ko mwa ogenda na tari ko rosango nyago chale lakini kito miane bata donturele kitole buya na badota na omate onchonga na bache taria agoteba mwigoti ngajiko mutebya rabia ari akanga igona kwa radiri so yo mino na kikara achache momwe ryoge ryagera chenchi konti gatura na ngoso mwako mwayo ndio go kindoro cyo muntu bono ye kwa gakuru bare go kumwa ya mbaka tigiru ya muno moralia elio golinde mono bagairwe abantu kabiraga abasabereri basangami mbale go cyaywa go gutererwa sekenyoro ko bare koretwa ebisangyo byagabaire kare byakalemire kimisinda ibare koretwa obekwa oba oyomobo obekwa oba yomobo eja bono mugo tigesangyo mwale makuane twale makumugago chako twagenda kumurari twalema twagenda kumusabirira yoyo twagenda kumusabirira yoyo na moyo saidi noko mwa bituma kale bituma twari kurushye ekyage twasimeka kwaegwe bituma kwaegwe ubwoyo twagatumikire kale no gwema onye tabuga tiwe n'umusabirira mwe atagutwara ngombe onye tabuga ati oyo mo bwirwa omo ubwoyo oirwe kibando nakye bituma Jina yo simeke duwali mete kwao wano goruga ubona bako yakonoranga nere obugatira umurero wanyorotire kagasire limo nabago igwo bwanzu odigo bwanzu amini oyigwo bwanzu bwo kolegas odigo busabiro Buya sana umwanje murigeria on DCTV twenda tukonya kurigeria abantu gaiga babere ase abantu bamenyete bari kuboro igo tukunya kuringa na kina karenga kibari gukorwa gusiba chenjigwa engenje ibare ndona tukumurika igoro yo musangami amono musabiriri abantu mbaroro ase ibinyoro byaitu twateba bamanyete nga asegete mambia gnaro relioki bamayete timing yani nango iko kabo begete oragera okura igo mambi breakfast okurire ndagereria mambi ndake go pimete nga ranchi bonongo ene baka mwa Patricia mwa nandi mkutwara bari ki story amangana tari ko mugano gete ngumanyete baka kwe bakendagereria ya utamaite ngare ko kugambi ni ndagereria kanyete igo no mwaje mutegereri so murigerio ndicitiri amangana gukua no gaiga na mangana yengenje mono tutagetu uya manyaye osemi uyu muri komo no yunda sembi onde tokonye paka bakari inani turagene mundu naru abona kibona aba inani nikiri bakari aba inani bari batara iborwa
na mugusia goteba na kwa goteba ngaki wiko mukubi ogucha nituko ya Aramisi na ende tuchukucha gokoretera engane ende ngansu eswagire gasongweta gwati ntobe uno mugusia goteba wono tigaba gaka bakure bagotena ki omosabereri oigocha tosire mwango tato saba omosabereri oigocha tosire mwango tato saba omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga leero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe